Kebanggaan khidmat keu gurée, tundok dan patuh keu gurée. Adak ipeugah lé ngon nyan meunyoe gobnyan nah, 15 minét gohlom azan ka teuduek lam meuseujid. Nyan meunyoe gotong royong meutipék bak poh nyang ka lheueh geujadualkan. Nyan saboh kebanggaan. Jadi tawadhu dan tunduk kepada aturan guru nyan satu kebanggaan, bukan kehinaan. Dan tawadhu bagi guru mendapat rif'ah, man tawadha'a rafa'a deh. Barang gasoe tawadhu, Allah geuangkat derajat. Ulôn tawadhu tanyoe kepada ilmu, tawadhu kepada ahli ilmu, Allah akan geuangkat derajat. Wa yuqal, dikatakan orang, inna Syafi'i radhiyallahu an utiba ala tawadhu'ihi lil ulama. Sesungguhnya Imam Syafi'i radhiyallahu an pernah dicela orang, dimaki orang di atas tawadhu'nya Imam Syafi'i bagi para ulama. Imam Syafi'i ulama besar, bukan ulama biasa. Ulama besar, ulama yang meletakkan pondasi mazhab Syafi'i, ulama yang pertama kali mengkodifikasi ilmu usul fikih, dan luar biasa kiprah beliau dari segi keilmuan. Tapi terhadap ulama yang lain, tawadhu beliau pun luar biasa. Seakan-akan watée geutawadhu kepada ulama lain yang padahai kon gurée geuh langsung, tapi seakan-akan rasa-rasa jih Imam Syafi'i kon sidroe ulama, tapi sidroe santri biasa. Ha, sehingga ureuëng laén geucela, mungkin murid-murid Imam Syafi'i merasa, peue istilah jih, minder. Masa gurée kamoe tawadhu that keu ureuëng laén, lé padahai gobnyan sidroe ulama nyang rayeuk. Ha, pernah dicela Imam Syafi'i lé ureuëng karena tawadhu kepada para ulama. Faqala, maka apa jawaban Imam Syafi'i? "Uhinu lahum nafsi fahum yukrimunaha, walan takrumun nafsu allati la tuhinuha." Aku merendahkan bagi mereka itu akan jiwaku. Fahum yukrimunaha, maka mereka itu memuliakan akannya jiwa. Walan takrumun nafsu allati la tuhinuha, dan tidak akan mulia jiwa yang tidak dihinakan akannya jiwa. Jadi, jiwa yang menghinakan diri, nafsu. Nafsu tanyoe tapeuhina droe, tatawadhu keu gob. Selama ata nyan hana geucela lé agama, nyan akan menjadi mulia. Dan han mulia nafsu meunyoe hana tatem peuhina nafsu. Nyoe nafsu nyoe tapok-pok, taikuti lagée ajakan nafsu, tanyoe kon mulia, ujong-ujong akan menjadi hina. Dum ureuëng nyang hina dalam dunia, mamandum berimbas dari menuruti hawa nafsu. Sabab meunyoe tapeuturot peue keinginan nafsu, berarti taagungkan nafsu tanyoe, hana tapeuhina jih. Tapi meunyoe tabantah peue nyang diinginkan lé nafsu, berarti kan tapeuhina nafsu.